егет булыр өсөн ни кирәк? Акыл кирәк, көз кирәк һәм Ете егет проектында катнашыр кирәк. был һәбәдән яңа реалити шоу. Яңа көн, яңа һөнәр. Не булырын күрербез. Бүгінгі заман егеті. Кем һин? Ниндәй һөнәрләрең бар? Йылқысылык, тимерселек, солыҡсылык кеүек халык кәсептәрен белеү һиңә мөһимме? Ете егет проекты. Минең исемем Аралбаев Буранбай. Мин Сакалов Алмаз. Мин Салават Хафизов. Мин Искандар Янбеков. Бөтәгеҙгә лә сәлам. Мин Биксимер Ферик. Сәлам, дуҫтар, мин Ғәлин Раян. Сәлам, ҡәҙерле тамашасылар, мин Салават Зенитдинов. Әле беҙ төшөлгән таш мәмерйәһе янында. Тау торғош сыҡҡан ерҙән боронғолоҡ еҫе сығар. Боронғо һөнәрҙәр тураһында һүҙ йөрөткәндә ул атыу беренсе урындалыр. Бөгөн Юлай Бәргән менән Артур Бәргән егеттәребеҙҙең ҡулдарын төҙәтер. Тәүҙә күргәс тә күҙгә беренсе булып салынған әйбер ул кейем мөгөҙ. Biz buna шундай семерле ниндәйҙер ялтыр нәмәләрҙе сәхнәлә күреп өйрәнгәнбеҙ. Һеҙ был кейемдәрҙе ҡайҙан алдығыҙ, ниндәй китаптарҙан тергеҙҙегеҙме? Күбенсә был гравюрҙан төшөргән. Гравюрҙан ҡарап, тарихта ҡомартҡыларҙан, картиналарҙан ҡарап эшләнгән әйберҙәр. Сөнки мына башҡорттар донъя ҡоморҙары Европала йөрөгән саҡта уларҙы күпләп сит илдәге рәсемдәр күрәткә төшөргәндәр. Фотоаппарат булмағас, нимә күргәндә шуны төшөргәндәр. Һәм унда төрлө нескәлектәре, детальдәре күп төшөрөлгән. Шуларға ҡарап бер эшләр тергеҙәр. Һәр бер егет үзенең кейемен, үзенең ҡиәфәтен, үзенең образын илһамландырып эшләй инде. Баҡа эшләй инде. Сөнки ярышта килгәндә һәр бер кеше үзенең ата-бабаларын күрһәтә инде. Һәр ырыуҙан үҙ кейемләре инде. Һәр ырыуҙан үҙ кейеме. Кеше өйрәнгән сәхнәлә күреп, бер бүректәр, бер Төлкө ҡамсат бүрек, елән шунда ҡусҡарма. ысынында бик төрлө булған. Кейемдәргә ҡарап кешенең статусын белергә булған. Затлы старшина булһа, уның әлбиттә затлы кейеме, кәмәр, анда төрлө таҫмалар тегелгән. Һеҙҙең кейемегеҙ ниндәй дәрәжәне күрһәтә? Бұл сотник, мына Алтын Урда заманындағы сотник ғәскәре. Был проект миндә ҡыҙыҡһыныу уятты. Шуға ла мында килеп, үҙемде һынап китергә уйланым. Ятып ҡалғанса атып ҡал тиҙәр. Нимәлән эшләнә? Яндан башы, борон-борондан ян бер нисә детальдан эшләнгән булган, 20 детальдан. Демәк, ул бер генә ботаҡ түгел. Бер ботаҡ түгел, ул бер нисә ағасты бер-беренә йәбештергәндәр. Борон клей булмаған бит ул. Һеңерҙе оҙағылы бешергәндәр, клей рәүешенә. Шуны йәбештергәндәр. Эсендә мөгөҙ бысып, уны шулай йәбештергәндәр. Унда тоже һеңер һәм ул теге һеңер ҡояшта китмәһен өсөн, ямғырҙа таралмаһын өсөн киремен я туҙ менән ҡаптағандар. Был кереште элек бурындан ат ялына эшләгәндәр, я һеңерҙән. Кереш. Был ян була. Был ян була. Был мөгөҙө. Анда әлбиттә биҙәгәндәр, һөйәк менән нығытҡандар, биҙәгәндәр. Яндың көслөгө бик ҡаты ине. Хәҙерге заман ҡарағанса 50-55 кило ине. Сөнки мына тарихи сығанақтар буйынса 40 метрдан атты үтәне кишәйін. Арттыры түгел, буйлап. Буйлап. Алты ғаскар килгәндә, атҡанда атты керәлә, арттан сыға. Донъя ҡоморҙары ҡулда 2 уҡ, ауыҙҙа 2 уҡ тотоп, бер-бер атлы атҡан тиҙәр. Һеҙ бер нисә уҡты бер-бер айта алаһығыҙмы? Бер-бер атлы. Бөгөн Артур 2 уҡты бер юл атау. Был ете егет проектына мин иң беренсе яңы һөнәрҙәр өйрәнергә килдем һәм икенсенән әлбиттә еңер өсөн. Өсөнсөнән мин яңы дуҫтар табырға килдем һәм тағы ла бер мөһим мәл, ҡыҙҙар, минең ҡыҙым юҡ. Бына әйтәләр, Салауатчылаевтың яны тулынса һөйәктән булған. Юк, ул һөйәк менән эшләнгән ян. Уның монгол яны булған тиҙәр, китап буйынса Шағали Шахманның яны егән. Йәнәһе Шағали Шахманға уға үҙе сыңғырған бүләктәр. Буй булдың мөгөҙө, ошолай йәштергән булған, ул теге ныҡ ҡаты. Әгәр дә шул кем тарта алһа, ул йәнәһе теге ил башлығы булыр. Слава Тилаевны тартып алып ат ебәргән. Яныңызда тамға көріп қалдыңыз, бүлме алатайкын. Бұл ұстаның тамғаһы, индәһе Грузов деген Мадьяр ұстаһы, ошо ян, уның линейкаһында
башкорт яны деп атала. Ысынлап сыганактар буенча башкаларда ошондой ян А болгон. бул ян һәр вакыт ошолай булмай бит инде. Аны ничектер йөрткәндә Тиселер, мен һәр сүп күрәтәм. Тиселәү икенче якта тартыла. Тиселгән сакта ошондай. Шау рекурсивный лук дип атала. Чөнки ул икенче якка тартып атыла. А ул тынмаймы? Бұл проектка келудің мақсаты қарарға нисек ұсталар үзләренең юнәлештәрен тапқандар, нисек бұл эшкә килгәндәрен, үземә ниндәйдер тәҗрибә алырга улардан. Һәм дә үземде күрәтергә инде. Яндар төрле була. Ян бәләкәй генә күренһә лә, ул байдыкы кара ул алай күгелә. Бу якта агастар сагандан, монда Туз менән капланган. туз менән капланган. Бу реконструкция әлбәттә. Элек бөяктән булһа, я мүгердән булһа, һәңгер булһа, һәр ниндәйдер современный материаллар белән эшләгән. Әлеге вакытта замансан бу материаллар эшлән ни өчен? Чөнки әгәр дә һәңгер менән булһа, һөяк менән булһа, уга күп игътибар кирәк. Машина алган кояштан кибә, ярыла, кышын шулук туза башлай, кот төшәме, шуга без хәзерге вакытта заманса материалларны кулланып эшләтәбез. Технология шул, ләкин материаллар Материал кисәе. Һәм ул хәтта каты ян булмай, чөнки моны закон буенча 27 килога тикрем һәңгердән дә, һөяктән дә хәзер дә эшләйләр. Ну, яндар нык кыйбат. кыйбат. $2000 алып 15000 тикрем. Шундай яндар. Ату көстүлеге буенча улар айырылам. Бу ян менән теге борынгысы эшләнгән яндар. Әлбәттә. Борынгыны кыдарак була. Нагара була, уны эшләүле ода. Шул сүгә кулма эшләнелә. Бу әгәр дә фабрикалар эшләнгән булһа, теге яндар кулма эшләнелә. Һәм 2 ел Кәмендә 2 ел. Кәмендә. Чөнки онда агасын киптерергә кирәк, һөягын бишерергә кирәк, һеңерен бишерергә кирәк. Уны туташтырып, бер-беренә шуна ешырга кирәк. Ода Катмарлы. ише катмарлы, бик катмарлы. Бұл проектқа беренчедән әлбәттә бәйгелә катнашыр өчен һәм үзеңдә һынап карар өчен, икенчедән яңа таныштар, яңа дуслар табу өчен, өченчедән тәҗрибә өчен. Иңге әлбәттә килә. Һеҙҙең башҡармаларығыҙҙа нимә киҙелгән? Бунда балдак киҙерелгән, ул беҙҙең менә әлеге ваҡытта 2 төр бар. Аты ул беренсе төр Европа төрө ошолай һалына, бармаҡтан тартыла. Бында бер икенче бар. Ул менә аттан сапҡан килеш икерә. Бар төрки халыҡтарҙың, күсмәндәрҙең атауы дип атала. Был аттан һалына, ҡаляндан уҡ сығарыла, шулай ҡуйыла һәм шулай баш бармаҡ менән тығыла, һыттырып ала. Мына ҡара, төшмәй. Аттан булһа ла төшмәй. Сапҡан килеш, тирә-яҡҡа ҡарап атырға була. Тимер менән эшләгән. Уны элек һөяктән дә эшләгәндәр, көмөштән дә эшләйҙәр, алтындан да. Кремлдә бер оружейный палата бар. Төрлө таштар менән бителгән балдаҡтар шунда ята. Падишахтар, анда хандар, султандар, рус батшаһына бүләк биргән балдаҡтар бар. Балдаҡ менән атҡанда бармаҡ уйымай. Әгәр дә бармаҡ менән атһаң, бер 20 тапҡыр атһаң, бармаҡ уй башлай. Тырҡыла, тартыла башлай. Ошо балдаҡ менән тиҙ арала 1 минут эсендә 30 уҡ атырға була. Уйлап ҡара, 1000 кеше сыға ла, 1 минут эсендә 30 мең ниҙә атала. Яҡын килә алмайҙар. Әгәр дә уҡсы тотоп алһалар, ошо бармаҡты сағалар. Башҡа атмаһын тип. Һәм һәр бер уҡсы ҡайтҡанда алдар нисек тиһә, ошолар күрә ди. Мин бармағым бар, мин йәшәй алам, мында хәлем шулай. Знак бер Фейсбукка күскән. Лайк дип ҡуя, мына шул знак шуна килә. Үҙемдең ауылымда иң актив йәштәре булып торам. Ошо проекттан һуң минең ауылдаштарым, дуҫтарым минең артымдан килерҙәр, минең һымаҡ төрлө ерҙәрҙә ҡатнашып, йөрөп, үҙҙәрен күрһәтергә тырышҡандар өсөн был проектҡа килдем. Тимәк, уҡсыны ошо балдаҡтан танырға була, алыҫтан. Әлбәттә. Бынан ғына түгел, кейиндән дә мына беҙ үксәне ни өсөн үксә тигән. Уҡсылар ябай тормош көнкүрештә дәрәжәле булған. Чөнки ул мына ябай тормош көнкүрештә һунарсы, әгәр дә яу килһә, яу ҡайтарыусы, әгәр һөжүм итһә, һөжүм итеүсе. Үксә ул мына аттан сабап килеш, аяғын үҙәңгелә китмәһен өсөн, үтә китмәһен өсөн, шундай ни, уҙын ғына үксә эшләй башлағандар табанға. Мына беҙ әле модельдәр йөрөйбеҙ, ҡыҙҙар. Үксә ҙурак булһа, ул теге ни инде. Модель агентство ҙурак була. Или
башта аттан төшерә дә шулай китеп бара ди. Аяклар кәкре, ну уксага зур инде. Кара, о бу уксы монда. Шуңа укса. Үксәләренә караганда да бұл уксы дип әйткән. Укса караганда бу уксы дип. Уксы. Бұл проектқа килдем, әлбәттә, еңер өсөн, үземдә хынап карар өсөн, яңа дуслар табырга һәм бәләкәй сакта тамыр карап утырганда гел уйлай торган бу балаларны ничек алар икән дип, мин дә шунда бургасан килеп чыккан менә дип уйлай торган. Уксы канаттары нинди кошны канаттары бар? Бу әлеге вакытта күкәш канаттары бурундан мисал йыртқыш куштарның канаттары алганда. Бүркеттеге ине юк. Бүркетте анава, үкүнүкү анава. Узунлугу күпме уктун? Ул һәрбер кешенең үзенең ниенә караган. Янга карап. Янга карап, кулына карап, тартышына карап. Тикшергәндә ошо әйтеп. Ошында бу нигә итәдиш. Якка итергә тиешме? Бармак астынан. Бармак астынан якет. Сапарга булам. Була? Минеке узун. Әгәр яны каты булса, әгәр тартып итмәһәң, бару антары коткарак. Каталар. Бұл проектқа келдім мен, чөнки мен яңа һөнәрләр белән кызыксынам, шугала шуны өйрәнү минең өчен бик фәһем. Тормышта һәр вакыт алдынгыларның арасында булырга тырышам. Атылман, ничек булды тамгалар? 2011 елдан хәрби тарихи клубта Дөнья гамбургдар буенча шөгыльләнәм. 13 елдан bir тәкъдим килде, беренче тапкыр Стамбулда ярыш үткәреләр. Ук майдан тигән ала. Шунда сакыру килде, анда бер шарт барны, ул милли ким була ди. Һәм ук яң була ди. Бардым, кызыксынып киттем. Шатага сакырганлар, Кытайга бардым. Кытайга барганда, Уфадан Мәскәүгә, Мәскәүдә одак булды. Мәскәүдән Гуанчжоуга, Гуанчжоу пересадка Ледоннан Цинхай. Одак барды 3 көн. Кайтканда бер артты, кайтты килә. Уйлайм, нишләп мин йөрим, нишләп безгә килмәдер икән? Дөньяда танылган укчылар икән. Bizim башкорт аты бар, bizim бай тарихы бар, тарихта танылган укчылар икән. Biz йөрибез, безгә килмәде. Шундай бер хыял килде, бездә фестиваль үткәрергә. Егетләр таптым, мына Артур Машан танышып алдык. Видео сакыру эшләндек, Артур кызыксынып китте. Үзе беренче мына фестиваль үткәрдек 16 елда. Анда күп кеше булмады, битәһе 31 кеше ине, шу Башкортстаннан 12 кеше ине. Фондар сителдән килгән кешеләр. Һәм ошол Маргановта бер хәрәкәт итеп китте. Ярышта үткәрә башлады, хәзер безнең календар тулы. Одна хәзер дигәндә ярыш сителгә сакыралар. Безне уже таныйлар, беләләр. Тарихта башкорт уксыһы ул бөтәле таный. Венгрияга бара, Кытайга, Кыргызстан, Казакстан, уларның тарихында башкорт уксылары дигән төшүләр бар. Улар нык ветеранлар, безне күрәтеп баралар. Менә бер ярышлар үткәреп тора, уны Фейсбукка, интернет сайтарында халык тора, улар күрәтәләр, нык кызыксыналар. Дәүләтләр арасында Башкортстан үзенең Bizim bayrak gelirler, bizim Bashkortoston bayrog'i. Yig'lan atalar, mana Bashkortoston qizlari deb. Yanda bizim Evedar atalar, Apayda atalar. Uçarlar bir Zayt Vatay var, onun 2 yaş. En belakası 3 yaşlık bala, malay var, Mansur bunda Buryan rayonunda kal. En ülkeni 2 yaşlık. Oşu yanmadan yine ayağını satan bu bir kuydan kurmaya barı atalar. Asıl Bashkort bulurlar. Tırışa gerek. Ruh uyatırga. Ruh uyatırga gerek. Buna birden yigitler birinci adım bulurlar şeyden. İriler bulup, birine yapılıkta alıp, Tezgende kuzu alıp, turmuştu yigip, atlanıp yürüge gerek. Demek yigitler hәзер тезгендәребезне кулга алып, милләтебезне алга иләр өчен уктан атырга өйрәнәйек. Алмаз, һинең бөйүсе булырга максатың бар ине. Тик нимәгәлер бул максатты хәзер ашыра алмайһың. Бул нимә менән бәйле? Һаулык җитешмәй микән? Бабай түгел шикелле. Бии алам мин, үземдән һаулык өчен куркам. Мин беһәм нык бии. Үземдә яллама бии. Шуга профессионал булмай сакман. Биюдә икенче планга куеп тордым. Ә беренче планда хәзер нимә? Беренче планда мен хәзер уку, магистратураны алып һәбитү. Үземдән ансамбль балаларны укытырга башкорт биюне. Гаилә алып шул мөһиме. Һинең гаиләң һиңа идеалмы? Һин уларга охшарга тырышыр инеңме? Әйе. Сез гаиләләр ничә балалы? Гаиләләр 5 бит. Мин, усталарым, 2 игрек Рушанка. Точка тиме. Беренче классы битте. Һәм Айназик.
Бейүсе инде шул баяктан. Ә үҙең киләсәктә нисә бала булырын теләйһең? 3 яки 5. 5тән Күберәк була, әйбәт була. Мотивация буласак. Күп бала булгас, курка кирәкмәй дип уйлыйм. Акса етмәйти, хәзер шулай уйлыйлар бит. Икебез генә яшәйек, бер бала итәсәк. Куркырга кирәкмәй дип уйлыйм. Гаилә зур. Мин быны күреп беләм. Әйе, күргәс мин үзем аңлайм. Бу бәхет. Бәхет, бу бәхет. Мәргән укса шартлары буенча егетләребез милли кием кийде. Тагын ниләр белер кирәк безгә укыту турында? Біздің ең түп шарт ол техника безопасности. Ут хадақта болғанда, бір қасанда кіші неде болғанда сығарып атмай бат. Уқтыға қалмай бат, күтіп тұра бат. Бұйрық болғанда атыш бар деп, шындағын ата бат. Атып өткәс, бұйрық сыға, атыш жоқ дегенде, шындағыны барып уқтарды ала бат. Артта кіші тұрғанда уқты кірішке қалмай бат. Айрым болады. Ғыдаққа сыққас қына, шындағына уқтары сығара бат, ата башай бат. Аңлашылды ма? Хәзір оларды бір таратып сыға бат, неден мәрейді бойынса. Бұны бірінші бұла. Бірінші кім? Бұл Искендерге ең хейреті, ең яқшы. Кел шулай, кел. Ең хейрат, ат-тілекті, ең хейрат. Екінші? Мен екінші. Үшінші? Мен ұтмажылайым. Төртінші менде. Үшінші менде. Алтыншы менде. Уктарыгызды карады, булар бүтәһеле төрле. Бүті уқтар тамғалары бар. Хадақтары недер атқанда айырып алырысы бұтамысы мұнда қыдыл, дегенде зәңгер. Тамғаларды электен қойғандар, çünkü уқтар бик қайбат, юғалтаң, я яуда тау алғалар, менің исемің язылған, я тамған тұра, мені сол уқты кері қайтарғандар. Түп қағидалар, ол мына буш атырға ярамай. Уқы да атырға. Шында ибәрге ярамай. Екінші, біз хадыр неден атабыз? Баш бармақ мән, баш балдақ мән. Ты оң яқтан халабыз. Электрәбіз. Атқанда түп қағида. Аяқтарды кең қояғыз. Несін, çünkü қол мәңгіні тартмайбыз, арқа мән атабыз. Бұнда хедің атта ұлтыран хымақ. Лезгинка бейген көрген бар ма? Несек лезгинка бейдер. Мына лезгинка ұлты бейуде ұқсыны көрәді ені.Ысынлап та, ян тартқанда, мына ошо хедің стойка болады еш. Сикеге тұтыра керек. Çünkü атқанда, әгер де шында болға, бір тапқымда алты, бір тапқымда, бір иқыл түші, ұқта екінші яққа ұса башлай. Шоға бір точка болады еш. Тарты бір еге қойрат еші. Шына атады. Бұл қолмен уже регулер тәгер. Бір қағида бар, қолды болғанда, қолды шайып аққа көретір. Ладони вниз. Сәден терәгір, ұшы көй қаларға тейіш. Қолығыдығына бұрағыр. Мына бокста хамақтығы бір не бар? Вызов дегенде. Ұша тартып сарағыр. Тартаға, мына көрәгіз мұнда қолды. Ол бүкленмей. Ұша түгіл. Машылай. Артымен... Қолымен тартмайғыз, арқамен тартмайғыз. Арқамен тартағыз. Мәмә, заряд кесейді? Ян былай да түгел, ама ұшында терерге тейіш. Ұша үйекке. Үйектен неге полностью скелет выпираться. Тартқанда, көрәгіз ме? Қолдар бұш. И ұшында бір алдығыз, ұша көсері жүрмегіз. Мұндал түгел, ұрталағын тұтағыз. Қап ұрталағын тұтағыз. Жан ұқта алғанда, оның қауырыда алмайыз, ұсынан ғанда алағыз. Осыдан алаға да ұшына қойағыз. Мұнда қойғанда мұна баш бармақ қына. Оны қаптай. Ұша келіп сауына. Атқанда мұнда көзде емура кәрәкмәй, çünkü мұнда интуитивный стрельба. Атта сапқан келеш ентеге ұша тұтқапты, көзден еміп атай алмайсың бір қасанда. Шыға алдың, көтердің, аттың. Шой деп егетләребезне хәзер мәргәнлектә һынайбыз. Безнең беренче ара 7 метр, 7 метрдан мөгайында битәгедә элегер.
Нисек атабыз, ниндәй тәртип буенча? Беренче булып Искәндәр Ирек Алмаз сакырыла. Ок, мәрәйләр ничек ханала? Уртага эләгәгез 3 мәрәй, артабан 2, 1, крупка эләкмәһәгез 0. Әгәр читкә эләкмәһә, -1. Улай булмас дип ышанабыз. Атыш бар. Атыш бар. Атыш юк. Атыш юк, яндарда халабыз. Уктар атна. Искәндәр, уктарыңды күрет. Нау? 1, 2, 2. Дөйім 6 мәрәй. 2, 5, 6. Ризам. Риза. Ирек, уктарыңды күрет. Үз. Тоже это Ханала. 12 мәрәй. 12 мәрәй. Ризамы? Риза булмайны. Ал. Уктарыңды ал. Һәм алмаз. 4 мәрәй. Вармы. Минус кысылмагас яхшы. Артабан сакырыла Салават Зайнеддинов һәм Буранбай. Атыш бар. يقرأ صلاة ليه؟ شو Афарин. Атыш юк. Яндарда халабыз, уктар атна. Менің ойлауымша бірінші генә күрек булыр икән дип уйлыйм. Еңдем дип уйлаган. Шо это уже куанып сыгып китә язган, әмма ләкин ише күректер бар икән. Беренче этаптан беренче кругын үттек. Һәр икенче круг. Әдә сакырыла Искәндәр Ирек Алмаз. Салават һәм Буранбай. Салават һәм Раян. Атыш бар. Соңғы круг. Афарин шой булырга тиеш. Мен менә шунда күрсәтһәң, бөтен өскәләр гәҗем. Бу мәргәнлек шунда эләгү түгел, әмма бергә йыйһаң, мәргәнлек Сифат шуннан. сифаты. Бүгенге заман егете. Кем һин? Ниндәй һөнәрләрең бар? Йылкысылык, тимерселек, солык-солык кебек халык кәсепләрен белү һиңа мөһимме? Ете егет проекты. Егеттер, хәзер һуңгы һынау мәргәнлектең алсылтан атау. Бұл юлы бір рәткә тезелеп, бір сафқа тезелеп, атағы дүт утты. Мәрәйләрді, теге мәрәйләрді қушып, результатты сарыға. Аңлашылды ма? Әзірлән! Тосқа! Ат! Тағы Салават атман әлі. Әзірлән! Тосқа! At! Әзірлән! Топқа! At! Әзірлән! Топқа! At! Атыш yok. Hadi gittik.
Егетләребез бөтә этаптарда ла уңышлы үтте дип әйтергә лә мөмкин. Мәрәйләр хисапланды. Һөдемтә ниндәй? Һөдемтә егетләр бөтәләр афарин, мәргәнлекте күрәттегез, өйрәндегез, мәрәйләрегез бар. Шулай итеп, 3-нче урыннан башлайык. Салават Хафизов. 3-нче урын. Афарин. Егет Мәрәй менән 3-нче урынга сыкты. 2-нче урын Ирек. Нисә Мәрәй? 28 Мәрәй. Һәм 1-нче урын Салават Зайнетдинов. Афарин. Ины 31 Мәрәй. Был бәйгене нимәгә беренче алпмай. Белмәйм, мин бәлки тырышып етмәйемдер, бәлки осталыгым әзрәктер. Бәлки осталыгым булса ла егетләр мине уздырып ебәреп, уларның осталыгы күбрәктер. Буны мин бер дә аңлата алмыйм әлеге вакытта. Салаваттар бүген исемдәрен атап килә. Егетләр, һәрберенең потенциал бар. Бүгенге һынауда мин үземне Салават Батыр һымак хис итә алмадым. Чөнки үзем менән тулысынча канәгать түгелмен. Үземне күрһәтә алмадым үз көсемдә. Тырышам да. Кыйшрак аттым бүген, дөресен әйткәндә. Монда гаепте кешене һалмагыз, үзегездә калыр. Үземдә гаепләйм инде. Җиңәргә тиешенем. Ук ату ул максатка ирешү тормышта ла ярдәм итә. Чөнки һин үзеңне тәрбияләһәң, гел сәпкә тигезеп, максатка ирешергә шул тормышта ла һезгә ярдәм итәсәк. Башлаган эшегезне ташлап китмәгез. Бер нәмә әйткем килә, 4-нче урындар бөтәгез дә тиң дип әйтергә була. Һәрберенең айырмаһы 1 Мәрәй, 2 Мәрәй генә. Әйтеп китәм, Искәндәрнең 16, Алмаздың 15, Буранбайдың 17, Раяндан 16. Бер тиңдә. Ушулай дип күрәтегез бөтәгез әле. Тормышта ла шулай булган гел. Ятып калган атып калган. Әлбәттә, ул Газел алды, чөнки ул тырышты. Техникаһы юк, дөрес атмайны, ну эләкте. Салават Зайнетдиновты мин әйтә алам, ул бүген Афарин. Безгә караганда яхшырак аталды. Киләчәктә мәргәндәр уларга килеп сыгыр өметлемен. Ират булырга кирәк. Ират. Үзеңне тәрбияләп, тәҗрибә туплап, идара итәргә тырыша кирәк. Чөнки тормышта һәрбер кеше үзе өчен генә яплы түгел, халык өчен яплы. Ошоны һәрбер кеше аңларга тиеш. Афарин, Салават. Рәхмәт. Бүгенге һынау һине шулай хисләндердеме? Әлбиттә, еңүсе булуы да бик нык дәртләндерде һәм мин үземнән кумып да йөреттем. Тимәк, ҡумыҙ һинең ниндәйҙер тылсымлы бер ярҙамсың кеүек. Шулай тип Әйе, әйтеп буламы? минең бөтә ғаиләм һәм ата-бабаларым Зайнетдиновтар тоҡомо бөтәһе лә ҡумыҙҙа уйнайҙар. Олар әтистәр, ҡумыҙҙа уйнарға яраталар. Атайым яғынан Зайнетдиновтар 87 кеше ансамблдә торабыҙ. Һәм бөтәбеҙ дә ҡумыҙҙа уйнайбыҙ, Аллаға шөкөр. Ҡумыҙға уйнарға һине кем өйрәтте? Дөрөҫөн әйткәндә, мин ағайым өйрәтте, Зайнетдин, уны беләгеҙҙер. Ул күп һөнәрҙәргә мине өйрәтте, уға мин ҙур рәхмәтлемен. Бөгөн уҡ атырға ул да һине өйрәтмәнеме? Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ул өйрәтмәне. Уҡтан айтырға мин бәләкәй саҡтан үҙем эшләп өйрәнеп ата торғайным, муйылдан эшләп. Бында килгәс, ағайҙар күрһәтеп биргәс, әҙерәк атып ҡарағас, Аллаға шөкөр һәйбәт килеп сыҡты. Һәм беренсе лә урын алырға насип булды. Әйт әле миңә, видеоблогта лайктар йыйыу рәхәтерәкме, әллә уҡтан атыу рәхәтерәкме? Әллә ҡайыныһы ҡыйыныраҡ? Улай тип әйтмәҫ инем. Сағыштырып буламы? Сағыштырып була, лайктар йыйыу түгел, ә миңә ошоно төшөрөү процессы оҡшай. Әлбиттә, лайктар һәм оҡшатһалар видеоларымды, ул әлбиттә һине дәртләндерә, оҡшай. Уҡтан атып еңеү булда ниндәйҙер үҙе шундай рәхәтлек ниндәйҙер. Нимә туйҙың һин? Бөгөн еңеүсе булдың. 7 егет араһында һин беренсе. Әйе, мин үҙем дә ышанып бөтә алмайым әле. Әйе, мин беренсе уйлағайным Алмаз Стакалфингер дип. Ул сөнки алдан уҡ әйтеп ҡуйғайным, мин һәйбәт атам, мин яҡшы атам, Алла бирһә беренсе урында алырмын дип әйткәйне лә. Мин ошо итеп уйлап ҡуйҙым инде. Мин тыныс ҡына алдым да, атып өйрәнеп ҡараным да, һәм килеп сыҡты. Үҙем дә ышанып бөтә алмайым. Әйткән һүҙ, атҡан уҡ. Егеттәребез уҡ атыуҙа яҡшы һөҙөмтә күрһәтте. Хәҙер һүҙҙәрен тыңлайыҡ, ни дип әйтерҙәр. Егеттәр, уҡ атыу һөнәре һеҙгә нисек?
Аллага шөкер шәп. Әйткәндә мин бүген үзем өчен бер бик зур һәм мөһим асыл шәһәнем. Бакты һәм сәпкә тәйер өчен ничектер тоскау мөһим түгел. Җидеп кенә тәнеңде тыңлап, туймлап кына ибәрһәң эләгәлә гая. Безнең варгандарыбыз әллә кайдан төптән ук атып ибәрделәр. Һез ошо аралыктан электролог дип беләгезме? Бәлки яңлыш кына бар беләгез. Бүгін де білмеймін. Үміт бар. Вот бір неше күн атсақ, бәлки электрлерникте. Егеттер, әкелесек те бармағызға балдақ, аяқтарыңызға үксә киіп жүресек қылдымы? Менің ойымда бар, чөнки көп йылқы бурштара өйрәнеп алып, өзіме ян уқатып алып, шул атта йөреп атырга өйрәнһәм бик шәп була. Кыды Лилия һин балдак уксайтып кына әйттең, анаклап утыргарак баш бармакка балдак, чөнки балдак уксаны хәзер кызлар гына йөртә. Шулаймы? Шулайдыр. Бүгенге бәйгенең әйткәндә еңүчесе бик еңел асыкланды. Ул Мәрәй буенча гына булды һәм бик тә гадел. Монда устага уйланып, ничектер баш ватырга туры килмәне хәтта. Шулай да без һәр вакыттагысы тавыш бирүгә йыелдык. Һеҙгә был һынауда кем оҡшаманы, егеттәр? Шуларҙы төбәп, үҙегеҙҙең планшеттарығыҙға яҙабыҙ. Айбулат, әйҙә һанашмаҡ үткәрәйек. Әйҙә. Бер баба юлға сыҡҡан, тәгәрмәс боҙолған, уны йүнәтер өсөн нисәсе кәрәк булған. Етә булған әйҙә. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 үҙеңә киләләктең. Ана өйрәнмәгән. Мин был һынауда районда яздым. Беренселектән ул безнең арабызда иң Мәрәй алды. Уҡ атыу буйынса бер уғын күккә сейҙеме, урманға ебәрҙеме, Ағиҙелдең аръяғына ебәрҙеме ул. Шул безнең осларҙың бер уғын юғалтты. Яңылыш атып, бәлки үҙе теләмәһә лә, бәлки йәшерһеп ҡалҡҡандыр бер ерҙә. Шуға мин үҙем тауышымды районға ҡаршы бирәм. Районда яздым. Чөнки ул беренсенән әйткәнсә уғын юғалтты. Осталарҙың уғын. Икенсенән ул Салауатҡа ҡамасауланы әҙерәк. Бәлки ул миңә ҡамаслаган. Һин һуңыраҡ килеп торҙың Салауатҡа. Кем беренсе шул уртала тора тишендә. Шуға ла мин районда яздым. Аңлашылды? Аңлашылды. Артабан йоҡлап йөрөмәҫһең әле. Башта үҙемгә яҙырға уйлағайным. Сөнки мин был бәйгелә өмөтләнеп мин еңергә тейеш инем. Егеттәргә лә әйттем, мин аттым, мин көндө көтә инем. Ләкин Нимәлер килеп сыҡманы? әйе, килеп сыҡманы, ғәмәлгә ашыра алманы. Әйткәндә һин бит бейеүселәргә еңел беләләр ине. Белмәйем. Ул оста әйткәс, шулайҙыр. Бәлки һин ысын бейеүсе түгелдер. Белмәйем. Юҡ. Шулай да кемдә яҙҙың? Әйҙә. Мин иректе яҙҙым. Ул иң беренсе атҡанда 12 Мәрәйҙе йыйҙы. Һәм үҙенә ныҡ ышанып, еңдем тип әҙерәк кенә... Ышанып та түгел, мин уже... Һин күкрәгең күктә ярата. Эрерәк тотайын, шулаймы? Үҙе лә белә ул. Ул күберәк замечание мағара. Улайтып, үҙен тотма. Был алдан килде ул. Беренсе атҡандан һуң нишәктер икенсе, өсөнсө этаптарда нисектер Иң бирелеп мин Ҡаушағандыр инде. Осталарҙы тыңлап етмәгәнмен. Беренсе атҡандан булды икән тип уйланым. Уже еңеүҙе байрам итеп йөрөйөм. Бәйгеле тикелен. Мин Алмасты яҙҙым. Ул үҙе лә әйтеп китте яңы, ни өсөн еңелде. Ул күптән үк әйткәйне, бына мин уҡта аллаға килеп етһәк, бөтәгеҙҙе лә еңәм тип. Шулай да мин уйлағайным, ул да еңер тип. Мин хатта әкрен генә йөрөп, ул да еңер тип ышанып йөрөнөм. Көнө килеп еткәс, шулай килеп сыҡты. Телегеҙ күрҙегеҙ. Һәм шуға ла мин Алмазды яҙҙым. Үҙең дә аңлайһыңдыр, һин дә әйтеп киттең. Салауатҡа яҙырға булдым инде. Бәйгегә еди ҡараманы, янында тарттырып еткермәне инде. Ә минеңсә ул киреһенсә иң яйы беҙҙең Салауат булды. Яйлап, тосҡап, матурлап. Бәлки шулайҙыр. Һин ирек үҙең бер яҙында бер саҡтың ҡағын алмаштырмай. Салауат, ни өсөндөр һәр һынауда тиерлек ирек һиңә ҡаршы тауыш бирә? Ни өсөн улай тип уйлайһың? Бер-берегеҙ менән уртаҡ тел тапманығыҙмы?
Бірінші әйткенде аптырайым өзімді. Аптырайым солай екен. Мұнала болмағанда бірге ері аралаша. Иректен хиге қаршы тауыш беруін бүгін күтмәгенмін. Бүгін де өткен бәйгелерде ле қаршы сығыр тек ойламағайным. Бұл ғанауда мен тұрыштым, мен бірінші атқанда қолымды ғыдырды көгергенсе, қолды сеткерап қойып, мүг етіп тартмағам да, әмәләкен яйдап тұрып, түд атыра тұрыштым. Бәлкі шу вақытта ерек көріп, шуны айтайлар, бәлкі. Мен ядырға болуым такалып алмазды. Мәгә сүнки, онда менің үміттәрім көбейден дұрсын еткенде. Буранбай, яки алмаз еңерті бөліғайным сүнки, ол өлкәдә оның оқталығы бар ені. Менікі yoğun. Білмейм, мен де алдыны. Оқтан. Білем, ата білем деген Алмаз еңерті білем. Мен өдім, әсін әйткенде, көнекме вақытындала атып қарағандан соң мен өдімді еңеу тіләге жоғалды түйтін алған, сүнки мен. Бірәзілі конкуренттікті көрмәнім. Өзіңде еңі болды, ұнтылманың. Өсін әйткенде ұнтылманың. Атып қарағым келейін. Енді Буранбайдан да ұрайық, хингіна қалдың Буранбай, хинен фікірім. Олтырағым мұнда. Салат Хафизов, тағайлағанһың? Мен де еректің өздеріне толысырақ қошылам, сөмке қолға әлікәлі, менің де қолға әлікті, қалған егеттерім де қолына әлікті, тек біз иплеп қана тартып атып тұрманық, әдірәк нағарақ айтам қандар хамақ. Шулайым оқшаманы һәм егет сияқтан, несеккені болғала, хин ұртаға тұрға тұрышам. Сөмке, оста несек қойғала, хин бар ор келік кешен шылдырып ұртаға тұрам. Райан менен білмеймін, мұнда кемгеде ефтерек бағып тұрғандыр, тек мұна көмеклеп атқандала хин кешені шылдырып, кешеге башақытларына қалған егеттерді хөрмет етменім. Шул яғын оқшаманы, һәм шуға мен хин ядырға oldu. Бәлки еңуге ұнтылышығы зор болғандар. Бәлкім. Достар, һеҙ уқ ата алаһығыҙ, әммә ябай түгел, компьютерҙағы уны баш интернет сайтында башҡарырға була. Егеттәребеҙ өсөн тауыштарығыҙҙы юллағыҙ. Киләһе күрешкәнгә тиклем, ете Егет!